Hola, un saludo desde androidpc.es. Hoy os traemos un nuevo unboxing y posterior review, que tendréis un enlace en este mismo vídeo, de un ventilador semipasivo. Un ventilador de la marca Arctic con el nombre Freezer 33CO, que, como decimos, es compatible con Intel y AMD y tiene un funcionamiento semipasivo. Quiere decir que hasta cierta temperatura el ventilador está parado y luego se pone en funcionamiento cuando jugamos o hacemos algún uso de la CPU realmente intensivo. Si no, está totalmente parado y tenemos cero ruido. Algo muy interesante para tener un equipo que vamos a usar en su mayoría para navegar, ver películas o ofimática, y luego para jugar muy poco tiempo y solo queremos que tengamos ruido en determinados escenarios. Vamos a ver un poco las especificaciones y qué lleva dentro de esta caja. Aquí tenemos el paquete convencional, donde nos explica el funcionamiento de este modelo. Cuenta con un rodamiento de bolas, con lo cual la vida es muchísimo más larga que un cojinete convencional. Y aquí vemos el nivel de sonido respecto a un ventilador de stock. Es muy bajo, a 1350 revoluciones que tiene este modelo, y ya consigue el mismo nivel de enfriamiento. Aquí tenemos los componentes y en las especificaciones tenemos los datos. Aquí vemos la gráfica hasta que llega a cierta temperatura y carga de la CPU. No se activa, por ejemplo, en juego y en juego avanzado. Por ejemplo, en ofimática, navegación de internet y vídeo está totalmente parado, cero ruido, y luego ya se activa el ventilador. Este modelo cuenta con 6 tubos heat pipe con contacto directo con el procesador de 6 milímetros de diámetro. Cuenta con 49 aletas de aluminio de 0,5 de espesor. Incluye pasta térmica MX4 y un ventilador de 120 milímetros de 0 a 1350 RPM, controlada por el cable PWM. De rodamiento lleva un doble rodamiento de bolas. Nivel de sonido 0,3 y voltaje 12 voltios 0,25 amperios. Está diseñado para un procesador hasta 320 vatios y el recomendado por eso es un TPD de 150. Aquí tenemos las dimensiones: 124 de ancho, 150 de alto y de grosor son 86 milímetros. Bastante compacto, si no tendremos problemas con las memorias. Y es compatible con sockets 11.5X 211.3 de Intel y AM4. O sea que no hay ningún problema en montarlo en casi cualquier procesador moderno que hay hoy en día. Vamos a ver un poco cómo es. Ya habíamos probado un modelo Arctic semipasivo, pero este es en la nueva versión, mejor, y además con rodamiento de bolas. El otro era por cojinete. No tenemos nada más. Ahora vamos a ver el ventilador, vamos a ver qué complementos incluye. Bueno, tenemos un pequeño documento con la gráfica que explica el sistema semipasivo. Hay mucha gente que no lo conoce y cuando pone el ventilador, como no funciona, no gira, pues se queja de que no va, pero es que funciona así, es semipasivo. ¿Qué más tenemos aquí? Bueno,
un QR para entrar en Arctic y ver las especificaciones y el manual y todos los datos de este modelo. 2 hierros para fijar un ventilador extra si queremos ponerle al otro lado las piezas de fijación, y el arnés para la parte trasera si es necesario, depende del modelo que montemos, Intel o AMD. Y aquí tenemos diferente tornillería de fijación, unas gomas para evitar ruidos y vibraciones y la pasta térmica MX4. Bueno, aquí tenemos el ventilador. Vemos 120 milímetros, las aletas de aluminio y los 4 heat pipes lapeados aquí que entran en contacto con el procesador. Aquí dentro tenemos una cajita, pero es solo una protección de cable PWM. Cable que conectamos a la placa base, y aquí se montan los 2 brazos para la CPU. Dependiendo del modelo, los tornillos en un sitio o en otro, hay que tenerlo en cuenta, ¿no? Tenemos un diseño bastante especial. Aquí tenemos los puntos de fijación por si queremos poner otro ventilador en este lado, y así tenemos entrada y salida. Esto tendremos que poner como extracción. Bueno, un modelo bastante grande, pero a la vez compacto dentro de este tipo de ventiladores verticales. Lo pondremos en funcionamiento y probaremos cómo tal funciona el sistema semipasivo y demás con nuestro banco de pruebas. Así que atentos a la review que publicaremos unos días en androidpc.es. Un saludo.